Tus no tus yij tus na, tus no zoo nkauj kawg thiab. Ib tug heev nyuj dub na, kub loj zoo nkauj kawg thiab. Thaij rau koj saib thiab na. Tus no nyuj zoo nkauj kawg li thiab. Nyuj ces tsuas zoo nkauj li no xwb os na. Nyuj no 5 xyoos los 4 xyoos ne? 5 xyoos yom. Phab no ces yog 5 xyoos no. Koj puas tau coj tso nrau li thiab? Tso thiab los? Yog tus puav leej swb thiab ob nplua puav leej raug yog tus tag nrho. Ces tso ib nplua rau yog tus, yog tus ntov nrau zog nkaus ces nrau ces ua yog tus ntshai thiab. Tso nrau txiv no mas tus pem ob nplua, mas tus pem mas ho nrau ob nplua no, thawj nplua yog nrau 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 thiab yom. Peb kub ces yog tus nrau rau tus pem ntshai thiab. Kub zoo nkauj kawg thiab. Nyuj no ces kub tseem zoo nkauj li no xwb na, tus no mas ntxim nrau raug kawg thiab no tus no na. Ib tug ntsuag nyuj 5 xyoos tus no. Tus no koj yeej yuav thaum me, thaum me yom, nyuj tsev yom. Zoo nkauj kawg kiag lawm tus no. Nyuj ces zoo kawg kiag li na. Ntawm lub zos Thoob Pawb no kuj muaj nyuj coob kawg thiab na, nyuj coob kawg thiab. Kuv muab ntsia mus ntshe ntawm Thoob Pawb nyuj tseem coob dua Qhas Npias thiab na. Tib cov nyuj lawv tu tau zoo nkauj xwb, tib co nyuj puv puv xwb na. Zoo nkauj kawg kiag. Nyuj ces tsis zoo qhov nej pom no xwb na nyuj na. Tus theeb thiab. Khaum ib ce rau, muab nws tsis tau coj tso nrau khaum ib ce, xav nrau kawg li. Xav nrau kawg li nyuj no. Khaum ib ce kawg kiag li, xav nrau kawg li, tus no ces tso ces dhia nrau xwb no tus no. Xav nrau kawg kiag li. Cab tawm plaws no mas zoo siab tas zog yom. Lub zos Thoob Pawb no nyuj coob kawg kiag thiab lauj, cov nyuj sib nraus no coob npaum li qhov nej pom no na. Coob tas zog, tib cov nyuj zoo nkauj xwb na, tsis muaj ib tug yog tsis zoo li na. Tib cov nyuj ntsia ntxim nrau raug raug xwb na. Hawj tas zog, hawj tas zog li. Nkauj kawg kiag li nyuj. Hawb kawg kiag, hawb kawg kiag. Xav nrau kawg kiag li no ces cab tom tshav ces nrau xwb na. Tsis tau nrau li yom. Muaj tso tso ces yeej tau tsis tshua sav thiab os, yog tseem muaj tus nrau raug tej puav ces tsis muaj cov nrau raug, cov txiv no mas tus ntawd ces nrau raug na, tso muaj ib npag ces ncaim dab ces tib teb kwv zaj no. Tiam sis kwv deb pes ces mus rau tom qab no ces muab tso rau ces thawj kub xwb ces yawg xav yog tus tsaws hlo. Nrau raug yog tus peb kub ces nrau nrau nrau, ces kub kub thiab yus ces xav muaj xuab moos tawm ces cia li muab nrau nqe hauv ces tus siab tias thiab. Peb nws ho mos dua yog tus na. Ces tus yog tus cab los ces yog tus ncw looj ntawd os. Ces peb cov no ces mam kaw nyiam nyuj me quav. Nyiam nyiam ces thaum kuv kaw, kub yeej txij nkaus qhov no saud xwb ces kuv kaw na. Kaw cov nkauj kub ntev kiag yuav ib dos ntag yom, yuav ib dos ntxiv ntag yom. Nkauj kawg kiag tus nyuj dub no, zoo nkauj tas zog thiab na. Xwb ces kub ces thaum nyuam nyuj ces yog tus ces kub ntev dua ntag. Coj mus tso nrau ces nrau raug yog tus peb nplua ces leej raug yog tus tib si. Ces tsis muaj yog muag lawm, tus nkauj los ntshe tsis txawj ces muag. Rov qab cab coj mus rau hauv nkuaj. Tus no kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg thiab. Tus no yog yus lub siab xav ne, xav tias yog yuav muab txog nqi li cas thiaj li kam tso no tus no na? Yus, ntawm yus lub siab xav xwb na. No yeej tsis tau tham nqi dab tsi, tab sis yus lub siab xav tias o, nyuj poob thaj tsam no, nyuj qab pheb no muab ntaus ntaus tias poob thaj tsam no na yom. Nyuj poob thaj Tus dawb dawb pem no los? Tus no caj dab ke ke os, kuv tias to ntag yog. Tus no tus nrau, tus no mas tus caj dab ke ke kuv tias nqaij khi khi ob sab na. Tus no yog tus nrau ntawd na. Tus no nrau kawg kiag thiab na. Tus no muag thaj tsam li 16 17 lab thiab, tus pem los yuav, tus nyuj dawb ntawd yuav 17 los lawm ces tus no nws muab tus nqi ib yam li tus pem thiab na, 17 ib yam thiab. Nyuj loj zoo nkauj kawg kiag thiab los na. Nws lub nkuaj nyob rau tom no lawm. Cab nkag hlo nkuaj na. Sib nrau ces zoo kawg kiag li lauj. Tej cov nyuj zoo nkauj xwb na. No tus nyuj no kub ti zoo nkauj kawg kiag thiab. Kub ti ti no mas ncaj ncaj no mas nrau raug ntag na, nrau raug tob tob ntag na, cov nyuj kub zoo no na. Ib nyuag ti zog no mas haj yam zoo thiab na. Nrau rau xwb tus nyuj no. Tus tswv tsis nyob na, tus tswv tsis nyob lawm cab tsev tawm sab nraud los muab xov zoo dhau thiab nyob sab nraud ntsia ces tsis pom tus nyuj na. Qhib lawv lub qhov rooj thib ib no mas thiaj pom lub taub hau nyuj xwb. Tus no tej zaum tus tswv tsis nyob ces peb tsis pom lub cev nyuj na, tab sis saib tus kub thiab lub taub hau no kaim kauj ntxiag xwb na. Tus nyuj no qhov muag dub nciab kaim kauj zees xwb na. Nyuj zoo nkauj kawg kiag, kub ces zoo nkauj no ces zoo nkauj kawg kiag lawm. No na tus tswv tsis nyob lawm, peb ho mus saib tus tshiab na, tus tswv tsis nyob lawm. Cia hnub puav no nyiam nyiam tiag no mam rov qab tuaj saib. Ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag no tus no na. Puas yog? Ces ntawd thaum kuv tuaj ntawd ces los ces ncam ncav na yom. Quav cab kiag ib xuab moos no xyov puas tau muaj ib xuab moos no yom. Kuv puas zoo nkauj thiab ntawd. Tus nyuam ntsuag nyuj me no kub ntev zoo nkauj kawg thiab na. Ces lawv twb cab zoj rau nkauj no tab sis nyuam me kub ntseg kawg thiab na tus nyuj na. Tsam ho tau ua nyuj ej. Nyuj me tes nyob qhov no. Tus loj los muab cab mus tshav na, cab mus tim tshav lawm tshuav tus me no xwb. Tus no ib tug nyuam nyuj kub ntev zoo nkauj kawg coj los ua nyuj sib nraus na. Cab coj los ua nyuj sib nraus muab coj los kaw qhov no. Xyoo puav seb puas zoo ua nyuj sib nraus na. Tus no leej twg nyiam los yuav tau na, tus no koj txiv coj los tu los coj los muag na? Tus nyuam ntsuag nyuj ces zoo no na, nyuj dub. Kub yeej ntse kawg thiab. Tus nyuj no ntshe muaj twb tau muaj ib xyoos, ib xyoos los yog? Ib xyoos na yom. Tus nyuj no muaj ib xyoos na. Zoo nkauj kawg thiab. Tus nyuj no zoo nkauj kawg thiab na. Kub ntse kawg thiab no tus no na. Zoo nkauj kawg kiag li. Zoo nkauj kawg kiag na, muaj tus heev loj cab mus pem tshav lawm tshuav tus me no xwb na. Ib tug nyuj pav na, kub mas soob xais xwb lauj tus no. Soob xais xwb tus no. Los tias nrau kawg na tus no na. ສະບາຍດີ. ຢ່າງນີ້ຊິບໍ່ເວົ້າເລີຍ. Nyuj no tus tswv tsis ຢ່າງນີ້ຊິໄປມາຫາກັນນີ້ຍາກສຸດ ຢ່າງນີ້. Tus tswv tsis nyob ces tsis laib cab tawm saib no, saib pom tus nyuj no xwb. ຢູ່ກັບບ້ານກໍຍັງຍາກນະ ດຽວນີ້ນະ. ມາແມ່ ມາແມ່. Kub zoo nkauj kawg kiag no tus no na. Kub soob soob tas zog. ບາງເທື່ອກໍຍັງຊິມີຢູ່ ບາງເທື່ອກໍຊິໝົດ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າມາກໍແມ່ນບຸນເຮົາມີກໍຍັງໄດ້ກິນຢູ່. Tau los mus ze lub. ຍັງ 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 ດຽວນີ້ນະ ຊຸບມື້ນີ້ເຂົາຍັງກິນຢູ່ນີ້. ບໍ່ໄດ້ໄປຫຍັງນີ້ນະ ວຽກຫຼາຍໂພດ ແລະຝົນແຮງນະ ບໍ່ໄປ ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານນີ້ເຂົາກໍຍັງໄດ້ຢູ່ນະ. ໂອ້ ຈູໝູ່ຫັ້ນແຫຼະ ອອກແລງມາແມ່. ຈູຫັ້ນແນ່ ວ່າສວນທໍ່ເຂົາເຈົ້າເດ້ ຍັງຮູ້ຢູ່ຫວາ. Ntsis kub nyiaj soob zog lawm. Ntsis tias nrau kawg kiag no tus no na. ນ້ອງເຂີຍເອົາໄປເສັງນີ້. ນ້ອງເຂີຍວ່າເສັງນີ້. Tus tswv tsis nyob ces thauj tsev tawm saib na. Saib pom lub taub hau nyuj no xwb, nyiam nyiam rov qab tuaj saib dua. Kub zoo nkauj kub soob xais na tus no na. ເພເລີຢູ່ ຄືວ່າສ່ຽວຢູ່ ບໍ່ແມ່ນຢູ່ຮ້ານອາຫານຜູ້ຍິງຫວາ. ນັ້ນເດີ. Kub zoo nkauj kawg kiag, kub soob soob no tus no na, kub ib nyuag me zog los ib sim mas. Cov nyuj tsis yog tswv, yus mus txog ze ib zaug kub no kuv pom coob tus lawm. Tus no ces khi nram tej nrad koj tsis tau luag plhws li kuv kiag, khi na tsis tau luag pub, yog khi yog kev hos. Yog tsis ua cas no yog. Yog mas tsis ua cas ne, yog tus puag thaum yog kub puag saum yav saud los xwb ces nrau kub tas zog tus no. Ua kub kawg yom. Nrau kub ces tsis paub hais, tsis muaj tus tso nrau thiab, yog tsis nkag xav muaj qhoo mas peb tsis tso mus xwb. Yog nkag tso mas pom ev xwb lawm. Qhov ua kub ces yeej ua kawg kiag lawm tab sis mas kub ces xiam qhov tias nws tsis tau cuab tiam, ua tau yawm zog yawm zog xwb ho yeej xa ua nws npleem plaws no rhib rhib rheb rheb lawm na. Nyuj ua kub no mas ib teg tsis nqa ib teg nqa. Nyuj tsawg xyoo li tus no na yom? 4 xyoos ntau. Nyuj 4 xyoos yom. Tus no yog ib tug. Cov nyuj kub ntev lawv cais los, cais cov nyuj kub ntev los. Tus no na, tus no ib tug nyuj pav na, kub zoo nkauj kawg kiag na. Tus nyuj no ua kub kawg kiag na. Ua kub kawg kiag tab sis tsis tau tso nrau kib thiaj kom muaj ceem na. Ntsis kub me aiv soob zog no tab sis mas tus nyuj yeej nrau txawj kawg na. Yog nyiam no mas rov qab tuaj saib dua, tus nyuj no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag thiab. Ob tug kub los yeej zoo kawg li thiab na. Cov nyuj ua kub no tseem nrau tsis tau nqa los ib teg tsis nqa ib teg yeej nqa li os, tus nyuj ua kub kawg na. Yog nej puas tom ntej no seb puas tau tso nrau qhov twg mam rov qab thaij rau nej saib, thaum nrau thiaj pom. Tus tswv tsis nyob na, tus tswv tsis nyob lawm thauj tso rau nej saib na. Hnub pom no yog muaj siab tiag no mam rov qab thauj tuaj saib dua. Soob thaiv vaj tus nraum tim nab yees tus nyuam daj kuv muag kiag lawm koj puas pom na. Mas me, au leej mas me. Tiag mas nws lub ntsis kub me zog no ces twb qhov tias ntshai tsam nrau rau puas kub tus kub los puas cas no xwb. Mas me, ub, tim ni mas npab hau ni tha nyaj xub mas cov lwm mas me. ປາດຽວ ທີ່ຫຼຸດລົງອັນຫ້ວຍນ້ຳຫັ້ນນະ. Nkauj kawg kiag. ແຖວວ່ານ້ຳຕາດນັ້ນແຫຼະ ນ້ຳຕາດຂຶ້ນຫາທົ່ງປຶ. Ho tsis tau tso sib nraus thiab na ces yog yuav nkag xav mab khoo ne wb ho tsis kam. Tsis pub yawg nkag thiab, yog wb tias kav liam tso, txhob nkag rau qhov tias yog koj nkag ces nyuaj nyuaj thiab. Ces wb twb ho ob yawg nkag ces kav liam tsis pub nkag. Tsis pub yawg tso, yawg tsis laib tso li thiab ces yawg npau npau li, yawg tias neb tsis pub kuv nkag ces tsis laib tso sib nraus ces muaj neeg yuav ces kom tuaj yuav kuv yuav muab muag thiab. Tus nyuj pav peb mus saib pem no twb muab 13 na, twb muab 13 lawm. Yog muab txog nqi no lawv yeej muag thiab na. Tus nyuj pav kub ntsis soob soob me ntawd na, yog nrau ua kub kawg na, tab sis tus tswv mus de zaub lawm ces tus tswv nyuam qhuav los txog no xwb, tab sis mas peb twb ho los thiab ces tsis tau mus saib tus nyuj na. Cia yog tias twb thaij lub taub hau nyuj nej pom ces yog tias pom nyiam no mam rov qab tuaj saib dua na. Lawv twb tuaj muab 13 na. Thaum ntawd yog yeej ua plig yog, yeej ua plig cab Soob Thaiv tus tuaj yog, Soob Thaiv tus, Soob Thaiv tus mas loj tshaj nws os. Loj thiab Soob Thaiv tus nrau kub heev ces cab tuaj ces tuaj txog ntu kev no na, muaj ntu kev no phem kawg kiag li thiab. Lub caij no ces ntuj los nag ces qhov lawv luam laib pob zeb rau los luam laib rau, ho qhov luam tsis laib los yeej phem mus li no na. Qhov no tuaj tau zoo thoob pawb na. Txoj kev tuaj saib nyuj sib nraus no yog tsis muaj siab tiag tuaj tsis tau na. tuaj ntawm peb lub zos tuaj rau tom no kwv li ib xuab moos no na. Ces phem, txog ntu zoo kuj zoo thiab, ntu phem kuj phem kawg kiag thiab na. Yog tsis muaj siab tiag ces thaij tsis tau nyuj rau nej saib na, cov kwv tij sawv daws na. Tuaj tau ib hnub no los rov qab los tsev, siab qab kawg kiag thiab tsis tau noj su thiab na. No twb tav su dua lawm. Kev phem doo nws, kev ces nkaus li nkaus no xwb. Ub, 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 kev ces leem plaws xwb na, thiaj siab cav xwb na. Rov los txog kiag rau qhov kev puas yas na. Txog kiag qhov no ces kev kuj rov qab zoo thiab. Txog rau qhov no na, qhov no qhov dawb dawb puag pem no ces yog ib lub taj na, lawv tias no lub taj Npoom Luaj no na, nyob ntawm lawv lub zos Thoob Pawb, pem qaum zos Thoob Pawb na. Taj Npoom Luaj ces qhov no na. Qhov chaw no ces yog qhov chaw uas Npus Mis Lis thiab ob tug pheb teem tiab ntawd tuaj mus thaij duab tom taj Npoom Luaj na, tom zos Thoob Pawb taj Npoom Luaj ces yog qhov no na. Yog lub taj zoo nkauj kawg kiag li thiab kuv muab rub los ze ze rau peb saib muaj ntsis co thiab txhob xav cas na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Lub taj no yeej yog ib lub taj zoo nkauj kawg kiag thiab na, ua tsag zoo nkauj kawg li. Muab rub rub los ze ze lawm muaj ntsis co na txhob xav cas thiab. Puag pem no tej lub zos toj siab no tseem muaj tej tug dej ua tsag mas kho siab zim zoo li no thiab na. Txoj kev raws li qhov nej pom no ces mus rau Moos Nyaj na, mus rau sab Moos Nyaj lawm. Mus rau Moos Nyaj mus rau ces mus rau ciam teb Nyab Laj na. Li ntawd hnub no kuv tuaj mus saib nyuj rau peb sawv daws ces kuv rov qab los tsev na. Rov qab los tsev lawm, los txog tsev ces muaj dab tsi no los kuv mam li ho muab tso cov nyuj rau nej sawv daws saib seb ho puas muaj tej tug nej nyiam thiab puas haum nej siab na. Yog tias haum nej siab no los mam rov qab tuaj nug tus nqi rau nej thiab mam coj nej tuaj mus saib los yeej tau yam nkaus na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, tsis hais nyob rau Amelikas teb uas nyob rau Fab Kis teb, Nyab Laj teb, Nplog teb los ib yam nkaus na. Cov nyuj thiaj li kuv thaij rau nej sawv daws saib ntawd, yog tias nej leej twg ho nyiam thiab txaus siab thiab no los txhob siab deb thiab kav tsij hu xov tooj kuv thiab ho tiv tam saib kuv mus thiab puas pom tej tug nyuj uas nej nyiam thiab haum nej siab na. Ntawm no na yog ib thaj teb zaub nyuj na, nyob ntawm txoj kev los rau sab Thoob Pawb los rov qab los rau Khas Vias. Ib thaj teb zaub nyuj, nyuj yeej nyob pawg lug raws li qhov nej pom no na. Nyob rau peb teb chaws no ces tau luaj tshav nyuj zoo li no ces mam li tso nyuj noj zaub zoo li no xwb na. Muaj zaub rau nyuj noj mas nyuj puv puv tag zog du dais xwb na teb chaws no na. Ua ntej koj yuav tua tau ib pab nyuj no ces yuav tsum muaj zaub nyuj, muaj tshav nyuj rau nyuj nyob zoo li no thiab mas nyuj thiaj loj puv zoo nkauj thiab thiaj li tua tau cov nyuj sib nraus txawj kub thiab nyuj zoo nkauj na. Nyob rau lub zos Thoob Pawb no hais txog lub tshav nyuj thiab teb zaub nyuj lawv kuj ua ntau kawg nkaus li thiab na. Ntsuab xwb xiab rau ub rau no thiab xwb na. Yog xav tau nyuj ces yuav tsum muaj tshav nyuj thiab nyuj thiaj li yuav rog thiab yuav puv na. Nyob rau tej toj siab no ces tshav nyuj ces pawg lug lug raws li qhov nej pom no xwb. Ntawm no ne, raws li qhov nej pom no na, ib sij daig teb zaub nyuj ntsuab xwb xiab rau ub rau no li no xwb na. Nyob raws tej roob tej hav no mas ib sij ib daig teb zaub nyuj nyob raws tej kwj ha zoo li no na. Ua ntej lub zos twg yog muaj nyuj mas lub zos ntawd yeej muaj tshav nyuj ntau dua na. Tuaj txog lub zos Thoob Pawb no kuj muaj ob peb tug heev nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Txog txij luag muaj nyuj mas tshav nyuj nyob pawg lug rau ub rau no xwb na qhov no na. Tus tuaj ces kuv caij lub mos taus xais no tuaj xwb na. Kuv caij tsheb cav no tuaj xwb. Ib leeg tuaj xwb, kho siab kawg kiag thiab. Txoj kev tuaj saib nyuj no tsis muaj siab tiag mas tuaj tsis tau no kwv tij Hmoob sawv daws na. Tam sim no na kuv coj peb los mus tig mus ntsia rau ib lub zos Npab Maij thiab zos Nas Mwas na. Ntawm no na, kiag zaj nram no ces zos Nas Mwas na. Lub zos Nas Mwas thiab lub zos Npab Maij na no na. Tsev ces nyob pawg lug zoo li no xwb. Kuv twb thaij tau ob peb tug nyuj rau lub zos Nas Mwas no rau nej sawv daws saib lawm. Muaj ob peb tug nyuj kuj zoo nkauj kawg kiag thiab na. Lub zos Nas Mwas no na kuv twb muab tso rau nej sawv daws saib thiab tej zaum nej yuav pom thiab. Ces hnub no ces kuv tuaj mus rau lub zos Thoob Pawb na. Txog lub zos Thoob Pawb los yeej muaj nyuj coob kawg kiag thiab na. Teb cov nyuj zoo nkauj thiab xwb na cov kwv tij Hmoob sawv daws na. Leej twg yog tias xav tau nyuj sib nraus thiab xav tu nyuj sib nraus no ces txhob siab deb caum kuv mus no, kuv coj peb mus nrhiav cov nyuj kom zoo tshaj plaws thiab kom nej nyiam tshaj plaws na. Teb cov nyuj zoo nkauj haum sawv daws siab xwb ntag na.